¿Qué tranza, gente? Espero que estén muy bien el día de hoy. Traemos otro videito más de Helldivers. Seguimos con Memo. Vamos a seguir haciendo misiones, liberando áreas de los termínidos, de esos malditos insectos. Vamos a ver si nos animamos a darle contra los robots, los autómatas. A ver qué rollo. Vamos a hacer puntitos, vamos a seguir sacando moneditas y seguir leveleando. Ahorita ya andamos en el nivel 16. Ya tenemos más armas, ya no como el principio. Y pues bueno, pues vamos a darle. El destructor aliado se ha unido al escuadrón. Espera, a ver si llego. Ay, güey, qué pinche frío. ¡Hermano! Oh, Estás ya congelado. volvemos. Dame un abrazo. Te chida tu armadura, güey. Es un orgullo. Está en la tienda ahorita, la puedes comprar. Nada más me compré el casco. Ah, el casco rojo. Uy, ese me lo compré. Está chido. Lo compré porque parece casco de moto. A ver, vamos a ver un nuevo tipo de misión, güey. O sea, estas misiones nunca las había visto. Coordenadas de Mira. misión ingresadas. Cápsulas gel listas. ¿Ya las pusiste? Ya la acabo de poner. Este tipo de misión nunca la habíamos hecho ni yo, güey. O sea, esta es nuevo también, güey. Órbita sincronizada. ¿De qué son o qué? Es como... Tienes que recolectar, así dicen, recolectar fluido oscuro de Des- unas cositas ahí que van a estar tiradas. Ajá. Y luego a eso tenemos O sea, que irlo a depositar en una extracción. Lanzamiento inicial. Este le hice ahorita antes de que llegaras, lo intenté hacer y no, güey, está muy ojete solo. Güey, intenté hacer una de las que son de tiempo, que nada más te estás en un lugar y te llegan un chingo de insectos. Sí. Bueno, güey. No sobreviví ni 6 minutos, güey. ¿Ya tienes la mochila cohete? No la he comprado, pero sí ya la tengo ahí. Oh, apareció No en- mames. Ah, no, nada. Ah. Estoy bien. Me culié, güey. Bueno, si aparece tu torreta o lo que quieras, tu arma que tengas, porque lo vamos a necesitar. La torreta de una vez. No, ¿qué compraste? El Perro lanzapapa, guardián. ¿no? El lanzapapas y el perro guardián. Mira, con el lanzagranadas, chingate eso. ¿Qué? El árbol. Ese árbol, sí, el árbol. ¿Pero le doy al tronco o a qué le doy? No, a las hojas. Chinga. No les hago nada. Oh, sí, le haces. Cargador vacío. Recargando. Total, ahorita compramos balas. Última Madre. recarga. ¡Al tiro atrás, güey! No te puedo cubrir. Uy. Oh, lo veo. No te me atravieses con esta escopeta, te puedo matar. No te me atravieses con esta escopeta, así sí te deletea. Uy. ¿Y si nos movemos de aquí? Ten, mira, te agarras esto para que recuperes las papas. Hay que usarlo de una vez. ¿Por qué se me mueve la pantalla, güey? Hola, la de ¡Vamos atrás, tira! Ah, la Verga, verga. güey. Me quitaron la cabeza, güey. No mames, güey. De un putazo, güey. Pero les estoy disparando y no dejan de salir, güey. Ventaja es que esta arma es infinita. Verga. Ok, yo voy a empezar este pedo. Ahí voy para allá. Ya recogí mis cosas, ya voy para allá.
Hay un pinche... Necesito equipamiento de objetivo. A la verga, ¿aventaste algo? Es una... Pues la de la misión, güey. Pon aquí la torreta. Tu torreta. Estratagema crítica para objetivo disponible. Ahí voy. Estratagema crítica para objetivo fuera de servicio. Solicito un vigía. ¿No tiene nada en la espalda o sí? Traigo la lanzapapas. No, el perro, güey. Sí, sí lo tienes. Ok, no importa. Hay que cubrir aquí. Ok. Voy a poner esta madre aquí. Pinche mamada culera. Ah, la verga, la verga. Güey, casi me mató una No. pinche garrapata culera de esas, güey. ¡Por la prosperidad! Verga. Puta madre, güey, ¿por qué brincas? ¿Qué es esa mochila que está ahí tirada? ¿Es tuya? Sí, es con la que estamos llenando esa cosa. Ah, ok. Lo que no la destruyan, güey. Ay, ay, ay. ¡Eso se llama democracia! No mames, que no salió este vato aquí, güey. Recargando. Yo los puedo electrocutar y los apendejo. Más verga. Cargador vacío. No te pongas ¡Hola, enfrente. la democracia! O sea, estos putos... Tumbaron. La destruyeron. No puedo hacerlo. Una pinche bomba de agua, la verga. Tenemos esta última mochila. Bueno, hay más, pero pues tampoco es para gastarlo, pendejo. Verga. Oh, tiro atrás tuyo, izquierda. A tu izquierda tienes dos. Ay, ay, ay. Lo pone en la mochila. Oye, la granada, no mames. Verga. Tiré munición aquí. ¿Cómo salen tan cerca estos hijos de su puta madre? Cargador vacío. Pito meteórico. También es que creo que me mamé tirándole ahí, el güey. sabor de la libertad. Es una mamada que salgan tan cerca. Ya falta un poquito, ya falta un poquito. Verga, están volviendo a salir donde mismo. Ya. Ese güey lo tengo en rey. Chiquitos, chiquitos. Cargador vacío. Quedan 30 minutos para la misión. Recargando. No te pongas en medio. Atrás, atrás, No te pongas en atrás, medio. atrás. Ya casi aguanta, ya casi aguanta. Cargador vacío. Pudimos, Atrás, pudimos. atrás, atrás. Sí, pudimos. Última. Verga, quieto, quieto. No, la mames, güey. Solicitud Ahí no exactamente al lado tuyo. Refuerzos enviados. Sí, casi. ¿No le caí? Me uno al No. combate. Mete tu lanzagranadas aquí a un lado. Y tu perro. Viene un güey de estos. ¡Oh, la verga! ¿Por qué me caí? ¿Qué te pasó? No sé, me caí. Tras tuyo, tras tuyo. Uy, déjame recargar, déjame recargar. Corre, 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 corre. Dale, dale. ¿Ya acabamos aquí? Sí, en esta sí. Nos faltan más. Necesito una mochila. Ya la tiré. Atrás de nosotros hay un pinche gordote, güey. No te muevas, no te muevas, no te muevas. A No la te muevas de ese güey. verga. Para que no se focuse. Ya. Oh, Vente, Pablo, vamos para acá. vete a la verga. Me voy a morir. ¡Ay, no! Órale, pendejo, órale.
Y ya diciendo que los pinches terminidos están bien fáciles, güey. Vente para acá, güey. Cargador Ahí voy, vacío. estoy cargando. Recargando. Vienen de frente, Mira, chingo. Mi pinche cacheteadora 3000 es la mamada. Cargador vacío. Hay más balas atrás mío, Voy a poner esta madre. Cúbreme. Última recarga. Aquí Águila 1, volvemos a lo nuestro. ¿Qué? ¿Pero por qué aparecen a un lado, güey? O sea, No sé, güey, se están generando. Güey, no mames, te salió me uno hice en la un gordo, espalda, güey. Ese pinche gordo se te hizo en la espalda. No vale verga, güey. esta madre, la tengo que romper, güey. Vamos a ver algo, güey. Última recarga. Güey, ya no traigo balas, güey. Hay acá tiradas en donde estoy yo. Bueno, ya maté al gordo. Deja ir por las balas. ¿Cómo lo mataste? ¡Hola, verga! Sí, ya lo maté. ¿Cómo lo mataste, güey? Con... ¡Ah, la verga, la verga, la verga! Pinches garrapatas, traigo garrapatas atrás. Ya lo maté. No, no, una. Güey, A no ver, sé ven, si- güey. Mátame. Mátame, así tienes No, un me, disparo no, en la me, cabeza. estoy pidiendo Solicito un mis arma de cosas apoyo. otra vez. Pero para que agarres mi escopeta, güey, te sirve un chingo. Entreguiza, güey. Y me revives. No, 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 no. Toma la cabeza. Dale, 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 dale. ¿Sí viste? Estoy pidiendo... ya pedí mis cosas otra vez. Es que el pinche No, perro no, guardián es no, no. limitado, güey. ¡A la verga! Estratagema crítica para objetivo disponible. A ver, Vuestra recogida. vamos a hacer algo. Ahora sí, deja voy por las balas. Sin municiones. Bueno. Vamos a tener que sufrir tantito, güey. Las balas estaban acá atrás, ¿verdad? Estratagema crítica para objetivo fuera de servicio. No, pues nada más había una cajita. Tienen que estar tiradas, güey. Porque explotó. Estratagema crítica para objetivo disponible. ¿Para dónde vamos? Nada. Tenemos que completar esto, no lo hemos completado. Ah, ya, ya. Ah, los vigías, sí es cierto. Y tenemos una mochila. Me la deposito. Necesito un vigía. No te pongas en medio de este, aguas. La mochila. Y lo voy a poner acá. Cuando la ponga van a empezar a salir, Listo. Ya. Están. ¡Túnel de bicho! Oh, verga, tu pinche mierda que se me mata. Que el... ¡Nunca destruirán nuestra... No mames, que me mató. Tu torreta. Queda la mitad del Y la mía, la tuya también me mató a mí. Es el pedo. Ah, no, me mató la mía. enviando refuerzos. Sí, güey, ese es el pedo de esas madres. Reportándome en el frente. Oh, mierda, no le disparen eso. No. Uy. Ya que se acaba. Yo por eso me agacho para cuando estoy aquí. Oh, listo, listo, listo. Aquí está mi escopeta, de aquí. Pues si la vas a agarrar. ¿El blister? Sí, es infinita, Nada más dispara de cerca. Y no nos dispares, no dispares cuando se nos... O sea, vaya, que estemos dentro del campo nosotros. ¿Le lanzamos dos ataques a esa madre o qué? Aguas, aguas. Uy, uy.
Déjale aviento una a ver si hace algo. Ya. Ah, hay Bien. que aventárselo arriba, güey. ¿Ya viste que se quitó la niebla bien, ojate? Es que yo se lo aventaba abajo la cápsula, güey. Ah, no. Mira, aquí está la otra de balas. Verga, lo agarré. Ay, espérame, espérame. No hay nada, no hay nada. Hay que ir hacia allá. Creo que es sí, es aquí donde estamos parados, en el mero centro, güey, para cagarle el jugador. ¡Ah, la verga! ¿Qué Ah, pedo con otra, esto? otra. Atrás tuyo hay otro. Atrás tuyo. Tu derecha. Ah, son dos. Ok, vamos a empezar de una vez. Fuera de servicio. Vamos a aventar los centinelas de uno por uno, no, güey, para que no se haga tanto desmadre. Ya aventé uno. Avientas uno y cuando ya se anda acabando me avisas y yo aviento el otro y así le vamos dando. Ay, güey, casi te mato. La verga. ¿Aventaste centinela? Sí, pero déjame pongo la mochila. Ya. Vete para arriba, para arriba. Aquí. Ahí voy. No le dispares ahí, güey. De chinga. Ah, ¿también le hacemos daño a nosotros? Sí, güey. Chinga. Yo pensé que no, güey. Esta madre, ahora hay que conseguir otra de estas. Y otra mochila. Voy a poner una torreta de aquel lado de allá para que no nos dé, porque nosotros vamos a estar arriba. Y yo voy ¡Ay, a güey, que poner, te mato! yo voy a poner una aquí abajo. De hecho, pon todas las que puedas, güey, porque como vamos a estar arriba, no nos vamos a hacer daño. Simón. Verga, apareció un nido aquí. Detrás de nosotros. Abajo, abajo, abajo. Madres, te di. Verga. ¡Estoy desangrando! Aquí no nos van a hacer daño. Aquí no van a hacer daño, procede, pinche que necesitas matarlo. Procede a volarme un brazo. ¿Sí te volé un brazo? Me dejaste un zape, güey, para morirme. Trata de no dispararle a los vatos, a las granadas cerca. Yo se las disparo, pero... ¡Aguas, quítate de aquí! Uy. Iba a hacer un vergo de granadas. ¿Cómo sabes cuánto le falta a esta madre, güey? Ahí dice arriba a la derecha. Objetivo disponible. Mames que te la chingaste, güey. No, me la chingó este güey. Habían dos grandes aquí. Si vi que disparaste y se chingó, dije no mames. No, güey. Me falta bien poquito, güey. Estratagema crítica para objetivo fuera de servicio. Pinches garrapatas ojetes, güey. Puta madre, güey, ya estaba casi. Pero no estamos perdiendo nada, güey. Bueno, sí, tiempo. ¡Recargando! ¡Última recarga! Baliza de suministro. Tiro de balas ahí. Expidiendo paquete de equipamiento. ¿Qué es eso? Ah, perro guardián. ¡Recargando! Pablo, bro, espérate. Listo. Puta, nos apareció a un lado del pinche nido. Ahí. No, No Ay, mames, qué perdón. verga me pegó. yo. O sea, le disparé, pero estabas en mi campo de... Güey, acá hay un vergo, güey. Por el otro lado, yo cubro aquí. Yo cubro acá, tú cubres del otro lado. Simón. Sí, como que era acá ya los maté. Tiro Polo. Hay un chiquito aquí. Mátalo. Listo. No me dispares, güey. Ahí sí, dispárale. Díganle Ya casi carga, ya casi carga. Gracias.
Está bien roto el doble escopeta de estas, güey. Ajá, sí era lo que te iba a decir. Así como se lo estamos haciendo, está con madre, güey. Listo. Ahora sí, activar el medio. Vente. Espérate, espérate. ¡A la verga, la verga, la verga! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Terremoto. ¿Es normal? Sí. Madres, Pablo, salieron dragones, güey. La verga. Los matas de un balazo. Mames, güey, corre la enverguiza al punto azul. Güey, un chingo de miedo a estas madres, güey. Pablo, corre por el medio, güey. Ahí voy, ahí voy. Güey, te están atacando un chingo, güey. Yo estoy zigzagueando, pa. Porque llegué sin munición, sin me... ¡Uy, güey! Ay, se me dio. Verga, ¿por qué subimos por aquí, güey? Ah, no, sí, sí, es por aquí. ¡Oh, la verga! Güey, ¡Corre, se gorro! ve un chingo. No Güey, ¿cómo mames, güey, pretende? casi. Código, güey. Espérame, espérame, porque me bajó un vergo de vida ese cabrón. Vete a la verga, güey, me vas a matar. No puedo poner el código, güey. Quedan 10 minutos para la Y te misión. aventamos un pinche ataque mamón. Nos está yendo la torreta. No mames, pinche torreta se acabó en el mero. Verga, me van a matar. ¡Mi vida por la Me recuerdan como un supertierra! héroe, Pablo. No, güey, me van a matar. ¡Oh, la verga! ¿Qué fue eso? Proceso. Otra vez. Son un vergo, güey, no mames. Deja tú, estos ojetes llamando a pinches refuerzos. No mames, güey. No mames, güey. Güey, ¿qué voy a hacer? No Esto. Nomás tírame ahí, güey, rápido. ¡Sin estimulantes! No mames. Agotándose. No, hombre, No ni mames, de pedo iba a poder, güey. Tenemos 2 vidas, güey. Solicitud aprobada. Refuerzos enviados. Mames, ya valimos verga, güey. ¡Me uno al combate! Bueno, la misión está completada. Güey. Está la verga hasta acá. Qué me van a pegar. vergas, güey. Vayan a la verga, güey. Vayan a la verga. ¡Tomen eso! No mames. ¡Reportándome en el frente! Te mata, Pablo. Pablo, tira una torreta o algo, güey. Espérame, porque tengo todos estos cabrones, güey. Apenas se pude aventar ahorita la pinche. Es una verga, güey, el chile. A ver. No, ya no tenemos, güey. No mames, mira. Son un chico, güey, ¿qué vamos a hacer? ¡Oh, no! No, eso ya es pasarse de pendejo, güey. ¿Te mataron? Pero si viste lo que salió. Repito, quedan 5 minutos. No mames, güey, o sea. Y de frente, güey, ¿verdad? Vete a la verga.
No, Pablo, fue un placer, güey. Yo mamaste. ¡Ah, no! ¡Arthur! Espérate. Pablo, tienes que hacer el código en vergüenza. Ahí voy. ¡Oh! ¡Oh, no! ¡No, güey! Cada vez estamos más cerca de erradicar esta infestación. Misión completada. Sí, le hicimos todo. Por la democracia, Pablo. Vamos a darles una cátedra de lo que es ser libres. Despliega el fluido oscuro. Envía esa colmena a la nada infinita. Madre, se escuchó un pinche grandotote cerca de nosotros. La libertad requiere Al más. chile. Escuchó un rugido. Ok. Marca el mapa. Espérame. Se escucha. Agárrate, Pablo. Agárrate. ¿Qué es eso? Es una mochila de brinco. Va. Ven, vamos a... Mira, el grandote está aquí. Aquí enfrente de nosotros. Ajá. Hay que ir acá. Vamos. Ay, güey. Bueno, aquí no se ve tan culero. Ay, güey. Gachete. ¿Por qué? Habían una pinche... Ay, güey, acá están. Si Oye, nos oye. vieron, güey. La ventaja es que me lo chingo rápido. Y Pues allá hay un nido, ¿lo chingamos de una vez o qué? Oh, atrás. Muerto. Ok, ¿dónde han ido? Allá atrás. Ahí vienen ¿Cuál? unos ¿Este de gordos, aquí? mira. Ah, el de allá. No, estamos cerca de aquí. Ven. Espérate, déjame chingo los gordos, güey, porque si no van a estar pegando el palo. ¿Dónde me chingo yo? Ya. Ah, mira, ese está bien corto. Aguas. ¡Túnete, bichos! Hola, verga. ¡Oh, a su izquierda! Uy, me maté. El tiro, corre. Hambre paz. Esta madre es magia. Quieto. Ya maté al gordo. Simón. Un pinche vato atrás mío. Muestra rara usted. Ay, güey, otro gordo acá. Aguas. Bien. Hay un güey de estos. Los que están blindados y cositas así me dices, güey, porque yo me los chingo de dos escopetas. Espérame, voy a Ok. recargar. Siguiente nido, para allá. Pues el otro que teníamos ahí atrás, güey. Acá, es que ese está más lejos, güey, no nos conviene regresarnos, ya estamos aquí. Pues este está más cerquita de aquí, pero nos va a quedar bien lejos y decidimos volver, ¿sabes? Va. ¡Hala, pendejo! Aguas. Ya regresaste. ¿Vienen más? Sí, vienen más. ¿Ya lo destruiste? Ya. Uy, me salvaste. Me voy a pegar un tope ese güey. Muerto. Cargador vacío. Ok, el que vimos... Atrás tienes uno. Izquierda, ya. Muerto. El que vimos de los gordos es este de acá, ¿verdad? Simón. Vamos. Oh, que no, chille. Oh, no chille. ¡A la verga! ¿Qué se dañó? Sí. ¡Túnel de bichos! Cierra el nido, Pablo. Ya. Falta uno. Ah, la verga, no lo cerré. Lo cierro yo, aguas. Ah, Realiza una extracción
Saliste volando, güey. No, pues no vamos a poder completar la misión, güey. Vámonos. Ah, no. No, sí podemos, sí podemos. Voy a ir en vergüenza, güey. Vamos, vamos, vamos. Quédate. Falta un minuto. Sobrevive lo más que puedas aquí, güey. Aquí en esa zona. Donde está el rayo azul. Ajá. Cuando queden 10 segundos, pides el rayo. Cuando queden 10 segundos pido la Arriba. extracción. Sí. Cuando queden 10 segundos, pides la extracción. Ok. Porque eso va a resetear el tiempo para que nos den todo. Prepárense para exterminarlo. Y voy a tratar de cerrar lo más que pueda. Recargando. Solicito una extracción. Ya lo pedí. De extracción en camino. Bien, bien. Presupuesto de refuerzos agotado. Tiempo estimado 1 minuto 30 segundos. Ah, chinga, ya no tenemos presupuesto para nada. Nope. No mames. Última recarga. Cuando haces esa madre, te quita todo. O sea, ya no puedes tirar torretas. Tirar torretas sí. Ah, no. Es que se nos acabó el tiempo, güey. Cuando se nos acaba el tiempo, sí, ya no podemos seguir. ¿Les gusta el sabor de la libertad? Tiempo estimado 1 minuto. Ya llegué. Ve que ando Me faltaron nada más sobreviviendo. 2 nidos. Aquí ando sobreviviendo como un campeón, pa. Me faltaron 2 nidos nada más. El que está allá. ¿De qué lado? Como por allá. Ah, Sí, ya. por chiripa. Sí, por chiripa le doy, güey. O sea, pero sí hicimos la misión, ¿no? Toda no sé, güey. Tiempo Esperemos estimado que sí. 30 segundos. Que no vimos, no O vi sea, que nomás nos faltó eso extra de los nidos. Es que la misión principal era tapar nidos, güey. Segundos. Ah, la verga. Y la de los nidos son bien rápidos, o sea, son bien... bien poquito tiempo. Tiempo estimado 10 segundos. Despejar zona de aterrizaje. Mira, ven Pablo, ponte aquí. Mira, sales volando, mira. Pelicano 1 llegando a las coordenadas. Es que te No, dejaste. es que estaba agachado. Secuencia de aterrizaje de Pelícano 1 Ok, iniciada. ya aterrizó esta mamada. Todavía podía ir a esa madre, güey, pero... No, se decía que no. Pelícano 1 alistando despegue. Lanzamiento de Ah, transportador 18 en 20 segundos, segundos. no la siguen. Vámonos. Vámonos. Extracción completa. A ver cuántos nidos nos faltaron. Yo sé como que nos faltaron como un 100, Todo bueno. 100. Medio éxito. Vámonos. Y este cigarro de azúcar. Que vengan. Que luchen. Que se tu enfrenten mochila. a la fuerza insuperable de los Helldivers. Esa mochila en la que está el auto. Sí, man. Igual si quieres un lanzapapas ahorita te lo doy. Ah, no, tengo la mazota esta, güey. La de los bichos, va. Ey, Sí. el gigante está aquí. Yo lo vas a ver de lejos, pero... Voy. Déjame, voy sacando la pinche esfera. no, déjame el disparo, lo traigo para acá. Simón. Ok. No te vayas a acercar, güey. Te van a dar mis esas madres. ¡Ya, aviéntasela, aviéntasela! Aquí. Enviando un águila. ¡Mátalo, mátalo! No mames, no le hice nada. ¡No mames! Uno rearmándose. Volveré pronto. Ok. Que no te escupa, que no te escupa, que no te escupa. Verga. Ya se murió. Ha servido bien a la democracia. La extracción ¿Lo mataste? se espera. Sí. Bien.
¿Quieres tapar nidos? Sí, Ya que sí. tenemos media hora. Cargador vacío. Sí, sí, sí. Va por ti, va por ti. ¡A la verga, te mamaste! Yo estaba arriba de eso. No mames, neta. No te vi para la presión. Pueden proceder a la extracción cuando quieran. ¡A la verga, pinche gordo! Uy. Recargando. Pregunta, ¿la puedo tunear? Vete Ah, sí, a sí la puedo. verga, vete a la verga, vete a la verga. Corre, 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 corre. ¡Granada! Recargando. ¡Al tiro, güey! ¡Viene atrás de nosotros! ¡Ah! ¡A la verga! Me aventó, güey. Nada más te vi cómo volaste, güey. Te mamaste. ¡Ay, te va a Gaspar! ¡Te la presto! ¡A la verga! No, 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 quítate, güey. No vamos a dar, güey. Está bien cerquita. Lo maté. Recargando. ¿Se murió? No, está vivo. Pero está bugueado y déjalo. Ay, déjalo que se duerma un rato. Aguas, ¡Bombas fuera! aguas, aguas, aguas. No, lo maté. Pinches Sin garrapatas. municiones. Tengo una garrapata. Díganle hola a la democracia. No traigo balas, padrino. Quítate a la verga, tú. Pinche vergazo. Órale, puñete. ¡Ahora! Atrás vienen un chingo, güey. No mames. Te pedí balas. Cómo vuelan. Última recarga. Ay, bendito mi Dios. Recarga para recarga. Ok, acá son varios, ¿eh? Varios Déjame voy, pozos. déjame voy sacando la mamalona. Túnel de bichos. Te voy a decir dónde la avientes. Aviéntala exactamente ahí. Yo aviento uno aquí. Necesito apoyo aéreo. Corre, güey. No, no me va a hacer nada. Verga, verga. Su madre, se ve bien Me hermoso. borró, me resetió el Windows. No mames, ese no lo puedo apagar, güey. Dale, te cubro. Soy una mamada con este, güey. Cargador vacío. Madre. Verga, corre, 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 corre. Espérate, espérate, no tengo balas, estoy recargando. Te ayudo. Mamalón. Nomás que acá tengo más. Sí, man. Córrele para allá, ¿dónde estás tú? ¿Dónde estás tú? ¿Dónde estás tú? Una pinche torreta, güey. Ah, las torretas sí se guardan. No las avientes. Guárdalas para cuando vayamos a extraer, güey. El que está aquí delante es unido. Sí. Es uno grandote, entonces cuidado. Aviéntale una de 500. Sí, pero aviéntaselo en el mero centro, güey, son dos. Todavía no, más adelante. Ahí, güey. Rápido, rápido, rápido. Enviando un águila. A ver si le das a los dos, creo que sí. Uy, no. Te falta uno. Águila 1 rearmándose. Volveré pronto. Ya lo tapé yo. Con una granada bien lejos. Vamos a la extracción, bolo. Ah, no, Ay. nos falta un nido, güey. Sí, nos falta uno. Ese Recargando. humo no es el nido, El humo que te digo está bien lejos. Simón. Nada más que me regresé porque estaba recargando.
¿Sigues Estoy peleando ya, contra estos güeyes? ¿Por qué estoy contigo? ¡Sin municiones! Corre. ¡Cargador vacío! ¡Díganle hola a la democracia! No, ¡Recargando! yo tengo falta unido, papá. Por Espérame, instrucción. Es escopeta ocasionaba crasheos, güey. Disparabas y se crasheaba el juego a todos. No. Pues el juego acababa de salir casi ¡Cargador casi, güey. vacío! Vete a la verga. Aguas, Hola, yo te cubro. Tú tira eso, güey, yo te cubro. Ok. Extracción disponible. Te ¡Bomba mamaste. fuera! Faltan nidos. De aquí no, ya están todos. Es que no son de misión principal. Ok. Quedan Está 20 bien verga esta minutos para la escopeta, güey. misión. Este no pesa, mano. Hola, Pablo. Entra tuya. Aquí me voy a esconder. No, pero no te hace nada, güey. Desde aquí no te hace nada. Vente lejos. Uy, quedaron 2 nidos. Extracción disponible. No, quedaron 3 nidos. Bueno, voy. Avienta la hiera. Esto es una misión suicida. Creo que te he ido 2 veces, güey, con esto. ¡No mames! ¿Quién me mató? Creo que te maté yo. Te maté yo. Te Güey. maté electrocutado, güey. Nada más salió mi cabecilla volando, güey. ¿Qué onda, papito? Ya llegué. Ya, Pablo. Ya llegué. Pablo, agarra tus cosas en vergüenza, Pablo. Tranquilo, papito, no pasa nada. Ya agarré el más importante. No, si pasan, estamos rodeados. Extracción disponible. Bajamos así de que nomás con un labio así de que sangrado. Mira, ponemos los centinelas aquí arriba y nosotros nos bajamos aquí. Ay, este pinche punto está bien ojete, güey. Si lo vas a poner, ponlos ya, güey, porque ahí vienen. Solicito un vigía. Mames, se explotaron como palomitas, güey. Tiempo estimado 1 minuto 30 segundos. Tira balas aquí también. Ve, acuéstate, güey, aquí, por si acaso. No mames. Esas son balas, Creo que esta misión ya sí la había jugado, o sea, no tan así, o no sé si en esta dificultad, pero reconozco esta pinche zona, o sea, esta, sí, está aquí. No, todas las misiones son distintas, pero los puntos de extracción hay veces que son los mismos. Tiempo estimado 1 minuto. De hecho, vienen por allá. ¡Oh, la verga! ¡Oh, mames! ¡Libertad! ¡Bájate! Por eso te decía que nos bajáramos. Atrás. No, me se cargó la verga tu pinche de esa madre. Ah, es que hay güeyes allá arriba. Tiempo estimado 30 segundos. Lo siento, Pablo. Estimado 20 segundos. ¡Sírvanse Corre. la taza de libertad! Verga. Chingues, güey, ¿cómo sobrevivimos de ahí, güey? 10 segundos. No, me tiene un gordo. ¡No la avientes! ¡Pollo aéreo! ¡Atrás tuyo! ¡Uy, güey! ¡Recargando! Extracción a la vista. ¡Disfruta el sabor de la libertad! Secuencia de aterrizaje de Pelícano 1 iniciada. Revise su Águila 1 posición. rearmándose. Volveré ¡Pablo, pronto. corre! ¡Ya te pisaron! Corre, vámonos. Güey, te voy a abandonar, güey. No me Ponle, quiero. puto, ¡Oh! ponle. O sea, no, mejor mátame, güey. Pelícano 1 alistando despegue. Lanzamiento de transbordador en Éxito. Extracción completa. Pelícano 1 iniciada.
Te voy a abandonar y me das un pinche escopetazo en la cara, güey. Hoy nos has ayudado a subir No, un escalón traías un más en el chiquitito largo atrás, camino güey. hacia la libertad. Te quiero. Hoy la luz de A la la verga, libertad caí en una bendecirá el montaña. cielo de A la este verga, mundo aquí hay una nidos vez arriba. más. Ven, Pablo, ven conmigo. Espérame. ¿Cómo me bajo, güey? Ven. Agarra esto. ¿Qué es eso? Oh, no. Oye, quieto. ¡Agárralo, Pablo! Espérame, es que pedí la bazooka. Pero ¿para qué si vas adentro de un robot, mamón? Ya, oh. Ese dispara balas explosivas, no voy a disparar. Ok. ¿Cuándo vamos? Vamos atrás. También te haces daño, Si dispara cerca. Vamos a... Está hermoso eso. ¿Les gusta el sabor de la libertad? Uy. Baja. Nomás no te voy a sacar por los pozos. Güey, no me dispares. No, pendejo, no dispares de frente. ¡Te vas a caer, güey! ¡Te vas a caer! Vámonos. ¿Le doy al árbol? Sí. ¡Ey! Güey, qué pedo contigo. ¿Cómo te saco, güey? Me van a matar. Güey, se ve hermoso desde tu punto de... ¡No, te vas a... Uy, güey. Necesito encontrar. Si le haces de golpear, no golpea. No. Ok. Siento que te vas a caer, güey, no sé por qué. Díganle hola a la democracia. Oh. ¿Viste? Fíjate el árbol, Pablo. Espérate. ¡Libertad para siempre! Ah, da un pisotón, güey. Ya recibí. El árbol, Pablo. Espérame. Ya lo pisaste. No lo pisé. Uy, no mames, son un chingo, no, me atoraron. Déjame dar la vuelta. Ah, te tengo que revivir, güey. Te puedes salir de esa madre y luego me revives, no sé con cuál. ¿Cómo me salgo? Espérame. Ahí está. Y métete en verguita. Para objetivo disponible. Bien, Pablo, bien. ¡Ese bicho! Voy a tratar de no caerte encima. Bien. No me dispares. Corre. Ya, me voy por otro lado yo. Bien, ya puedes dispararlo, loco. Voy al árbol. Dale. Ya. Bien.
Oye, las balas de esta madre no se regeneran, va. Crítica para objetivo disponible. No estoy seguro. No sé, pero falta medio el traje está a la mitad. Para que de rato te dé otro. Yo porque ya no traía balas. ¿Ya no trae nada? Ya no traía balas. Ah, ok. ¿Prometes que no me vas a matar? Agarra eso. Estratagema crítica para objetivo disponible. Ahí está el robot, Pablo, para que lo agarre. ¡Rápido, güey! ¡Entonces que se la chinga la torreta! No, está bien, está bien. Déjalo. Nada más agáchate, acuerdo. Rápido, Pablo, no tenemos tiempo. Ya puse la mochila. Recuerda, no le des directamente a esa cosa. No mames, pinche mierda esa. Bueno, ventaja es que estas madres no le hacen daño a la torre. Pero vale. Ya tú cubres esa madre, yo cubro acá a... No, aléjate porque te voy a disparar a ti. Ahí está. Bien. Voy a tratar de que los rayos no te den a ti. Aguas, está para atrás. No dispares. Yo lo puedo cubrir. Bien. Está con madre porque los que están aquí cerquita no nos pelan a nosotros, pelan a esta cosa. Entonces puedo estar ahí en río. No te gastes las balas esas, guárdalas. Guárdalas para el siguiente. ¿Cuántas te quedan? Todavía no llego ni a la mitad. Ok, hay que ir directo a la de 20 por aquí. ¿Esta ya está? Sí. Estos güeyes déjamelos, yo los puedo matar. Las colmenas. Si les vas a disparar, disparales. Bien. Sí, acuérdate porque van a salir los aviones. Los pendejos estos. Pues sí, hermoso ese vato, güey. Aguas aquí. Voy a aventar uno de estas madres. Chingó su madre el árbol. Bien. Voy a agarrar mi lanzacohetes. Hay un nido ahí. Ah, gracias. Mira, hay un nido ahí. No, vas a tener así. Acércate más. El agujero está choco. Ah, ya lo vi. Está. Ok, vamos a hacer... ¿Es aquí la zona? Sí, bueno. Voy a tirar la mochila. Estratagema crítica para objetivo disponible. Ponte estratégicamente de que así, en un lugar alto a la verga. Estratagema crítica para objetivo fuera de A ver, servicio. esta es la mochila. La agarro. Voy a poner la perforadora. Aquí. Mero. ¿Aviento centinelas? Sí. Una nada más. La torreta sí puede. ¿Ves cuando ya les he aventado para iniciar? Para objetivo Me la aventé. disponible. Oh, la verga. Espérame. Listo. Verga. Puta madre. Ah, bueno, qué bueno. No se puso. Verga. ¿Vienen de acá de atrás o de dónde? Ok, ya lo vi. Aguas.
Sí, yo estoy en una altura elevada. Voy a disparar el lanzacohetes acá. Verga. Me mate. Solicito Mamalón que te puede salir, güey, imagínate. Creo que vienen a... ¡Eh! ¡Abajo tuyo! Lo voy a caer. Órale, putas. No dispare cerca. Yo me chingo lo cerca. Bien. Logramos. Tanta victoria una vez más. ¿Ya puedo disparar como loco? Ya. Siempre y cuando no me mates. Oh, Pablo. ¿Qué? Dragones. Dragones. No mames, güey. ¿Cómo pretenden que recargue, güey? Tomen esto, tomen esto. Güey, estás tirando humo. Güey. ¿Te explotaron? Sí. 10 minutos para la misión. No, me mataron, güey. Tienes que extraer. Ah, ya te ganó dragones, güey. Vale, ver. No te van a dejar poner un código, güey. Verga, pinche mamada. No me lo Sí, mames. eso no te van a dejar poner esa madre. Sé que nuestros héroes no querrían que lloremos por ellos, sino que nos alegremos por su Qué victoria. mierda con esos pinches. Gente, pues ahí quedó un videito más de Helldivers. Espero que les haya gustado, que se hayan divertido, que le hayan pasado bien. No olviden suscribirse y prender la campanita. Déjenme su buen like, que es gratis, no cuesta nada y a mí me ayuda un montón. Y espero verlos en el siguiente video. Así que nos vemos. Bye.